Hallelujah, hallelujah. Phung kaham ani Khristoni takhuk tei bukhuk songno, Kaitorni khairokma hamjakma paiphlaiya chini sakao tongmani bagwi. Tinini phung kwchang jorao chwng tini o Elembak Kwtharni kokno chwng mankha, chwng porinai, Second Timothy-ni 3:3-ni 1, 2 tei 3, 4 verse jora chwng porinai. Tamo swijak tongo o jagao, mol paina phuruni kok. Mol paina phuruni kokno oro swijak tongo kisa, bororok bomo hai wngwi thangno a jorao hwnkhe bororokni bwkha. Oro swijak tongo 1-o, nwng o kokno sidi, mol paina phuru belai tong kesep wngnai. Bororok sakni kaham simi nainai, rangni bagwi khamainai, kok kotor sanai, kung chuknai, borok lachi rwnai, buma buphani kok khnaya wngnai, hambai rwya wngnai, Kaitorno suriya wngnai. Borok khairokya wngnai, machaya wngnai, kok hamya sanai, bebagono yaklaiwi thamchi kutung wngnai. Borok kahamno naislernai, borok bandinai, yang yang uansukyaui samung tangnai, kung chugui tor sanai. Borok Kaitorno hamjakyaui tongthok chathokno hamjak kuknai. Hinkhe oro chwng mankha, 1 ni simi 4 jora oro chwng khnaui mankha tini. Bahai tamungno mol paina phuruni kok borokni bwkhao omo hai chwng nukjakmungrok nuknai. Chwng teisa o jagao no nainai 1-o tamo saka o jagao belai tong kesep wngnai, chwng tabukbo tong kesep wngwino phaiwi tongo. Mol painani jora digino chwng sederwk sederwk khe belai tong kesep chwng o swngcharo tongwi thangnani bagwi. Borok kubui kwrwi, borok kubui chwng nuknani belaino chwng kom nuknai. Haikhe, oro tamo nukha, bororok sakni kaham simi nainai. Naidi, o jagao tamo saka 2-o, sakni kaham simi nainai. Tei bebak bororok tamo wng tong, tamo wngyai tong, nini gana ginini borok, nini joto amo tei naiglak, sakni kahamno simi uansuknai, nainai, amo hai wngnai. Rangni bagwi khamainai hwnwi sao o jagao. Naidi, rang ri rokni bagwi khamainai o jagao tamo saka. Tei kok kotor sanai hinwi sao, kok kotor sanai borok. Bahai khe kok kotor sanai hinkhe, ang se khlai mano, ang se, ang kwrwi hinkhe swngya, amo hai rok. Mane kwbangma kok o jaga tong, kok kotor sanai borok. Mane je Kaitor kwrwi rok hinphano borok sanai, je borok ang khlai kha hinkhe simi se hinwi borok o jagao sanai, Kaitorno uklogo khlai sanai borok, kok kotor sanai, ang se Kaitor rok hinphano sanai borok, amo hai borok bai hus khai tongdi. Kung chuknai borok, belai khe kung chuknai borok, torjaknai sak sakno borok torjaknai, kung chuknai, belai khe sak sakno koinene khe borok nukya, borok belai khe kung chuknai. Ang simi se o area o tei kebo kwrwi, amo hai khe bo sak sakno uansuknai. Borok lachi rwnai, tamo saka o jagao borok lachi rwnai hinwi sao. Bebak borokno lachi rwnai borok. Bahai khe lachi rwnai, nini a hamya je chaya samung khlai, hamya chaya khlaijak tongmarokno teisa borok a kokno khursa rwui yasi surwi borok kok sanai. A kok borok teisa lachi rwnai hinwi samani kok. Buino bengainai tola khilai kok sanai amo hai. Tei oro tongo buma buphani kok khwnaya wngnai. Tamsa oro chini elembago hwnkhe buma buphano respect rinani kokno se chwngno phwrwngo. Hwnkhe buma buphano nornani kokno chwngno phwrwngya. Buma buphani kok khwnaya wngnai sa borok. Buma buphano nornai borok, jai nangya wngnai. Chini buma bupha chwngno torwi logri twi phaimani a kokno borok uansukya je cherai phangsini simi torwi logi twi phaimani borok a kokno uansukyaui buma buphano borok nornai amo hai. Tei hambai rwya wngnai, hambai rwya wngnai, hambai chwng samlainai bebak chwng manwi tongmani Kaitorno chwng hambai rwna nango. Chwng borokno hambai rwna nango. Khoroksa tei khoroksano chwng hambai rwna nango. Omo hai hwnkhe chwng Kaitor bai teibo kwrwngwi tongmanai. Tamsa o jaga o Kaitorno suriya wngnai. Naidi mol paina nogo borok jotono o swngcharni samung humung bai pailaiya hoilaiya wngnai samung tangma bai. Hwnkhe a jorao no Kaitorno borok pogwi thangnai. Kaitorno pogwi thangkhe borok surimani thagwi thangnai. Aste aste bongni surima kwrwi wngnai. Agi o salo waitham suritani borokni thani o waisa phano surima rokbo kwrwi wng thangnai. Oro no Kaitor bai chalai thangnai borok a jorao mol paiyano jorao. Tamsa o mol paiyano jorao. Tamsa o jaga o borok khairokya wngnai, borokni thani khairokma kwrwi wngnai, borok machaya tong, machaya wngwi tong, amono borok nukglak, sakni bagwi simi uansugwi borok tongnai, amorokno borok naisikya wngnai. Tamsaka machaya, machaya wngnai, o jaga o naidi. Borok machaya wngwi thangnai, ulo biyalo kwlaiwi thangnai o jorao hwnkhe. Kok hamya sanai borokni khugo hwnkhe kok kaham tongglak, kok hamya mang peplaui tongnai. Borok bai walainani, bolainani, bahai khe hamya o khiklai man khoroksa borokno, khoroksa borok chaui tongma nukha hwnkhe bahai khe bono hamya o khiklai mano. Abono twi mama borokni uansukmung hamya sanani, khoroksa tei khoroksano sejanani, naislernani amorok. Hwnkhe oro o tongo bebakno yak laiwi thamchi kutung wngnai hinwi. Oro tamo saka yak laiwi hinwi o jaga o, thamchi tungmani bara. Yak laiwi hinwi o jaga o bebakno yak laiwi thamchi kutung wngnai hinwi sao. Thamchi kutung tongnai bongni sago kok phwrwngmungno borok khwnaui manya wngnai. Je phwrwngjagwi tongmani a kokno borok uansukya, amono borok khwnaui manya wngjaknai, bokhorok jing jing kajaknai borok. Tabuk o jaga o nukhungo wngwi mano abo, hik saini bisingo wngwi mano abo, takhuk bukhukni bisingo wngwi mano omo. Haikhe kokno chwng uansugwi babiui chwng ma sanai o kokrokno twi. Borok kahamno naislernai tei a jorao hwnkhe borok kahamrokno naislernai bangnai, bangkuknai. Borok bandinai. Tamo khlainai borok bandinai, borokno bandinai, rang puisa bai painani chesta khlainai. Borokno bahai khe bandiui nono bini samungni bagwi simi charwi tonwi mano, abono twi borok uansuknai. Tei yang yang uansukyaui samung tangnai, samung yang yang uansukyaui borok samung tangnai. Nijini samungni bagwi simi bwskango tam samung chwng tangjagwi tong. O samung Kaitorni samung da na tam samung kahamni digi joto nijini hama bai simi wngya, bebak borokni bo chana nangnai a jagao. Amo hai kung chugui torsanai, kung chugui belai torsanai, chwng thaisingo oro o nukman hai kung chuknai, kung chugui torsaui tongnai a borokrok, nini thani o a koimungrok, wngmarok, koinanairok nukglak. Borok Kaitorno hamjakyaui tongthok chathokno hamjak kuknai hinwi sao o jagao. Tamo sakha teisa poriwano, borok Kaitorno hamjakyawi tongthok chathokno hamjakkuknai hinwi sao. O kok kubuino naidi. Kaitorni thani hwnkhe kubui kwthar tongmung chamung belai khe strict khlaima tongo. Omono borokni thani o surimani kwrwi wngnai, Kaitorno muitu khlaimani kwrwi wngnai. O swngchar tei borok je thangwi tongmani abono borok uansukya. Hingke tamo hingke nijini sak saknino uansugwi, amono twino borok o swngcharo pogwi tongnai Kaitor je sabo. Hingke tongthok chathok khe ma tong hwnkhe borok aswk twino tongthokjaknai. Hingke Kaitorno hwnkhe borok hamjakya, borok surima kwrwi Kaitorno poknai, twrwk twrwk Kaitor bai chalwi thangnai. Hingke abono je aswk jora twi chwng nukmani mol paina phuruni kok, omo bebak bororok omo hai wng rwk rwk bainai, twrwk twrwk wng rwk rwk bainai, buma buphano respect khlaiya wng bainai, sakni kokno simi uansuknai, omo bebakno phang phang srai srai swijak. Hwnkhe aswkno wngsithun video belai lok thangkha. Yang kwbangma chini srwngjak thai tongo, omono chwng porini dino chwng srwnglainai. Aswkno wngthun Kaitor norokni sakao hamri kupulung khlaithun, o kokni bisingtwi norok swrwngmung manthun hwnwi se ang o kokrokno norokni thani o share khlaio. Hambai belai kheno, God bless you.